Teşekkürler, teşekkürler. Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyirciler, dostlar. Yayla boyu programmasına hoş keldiñiz. Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Dostlar, bugün Yayla boyu programması, elbette ki, endi añladıñız, bu evelleri Destan taqımı ve Aliyevler horantası ile beraber olğan edik ve orada da aytqan edim, bir programnen bitmeycek bizim işimiz, ekincisinden de tüşünip baqarıq degen edim, üçüncisi, dördüncisini de baqarıq ileriye doğru degen edim. Onıñ içün bugün ekincisi, mana tekrar Aliyevler ailesi, Destan taqımı biznen ve ocamız Fevzi ağamız Yoq demedi ve seve-seve, saya-saya sizler içün hızmete geldi. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm deyim. Aleyküm selâm. Ay, maşallah, her zaman kibi taqım olaraq böyle çoq güzel. Nasılsıñız, körüşmedigimizden beri? Güzelmiz, mına, hepimiz sağ, selâmet. Allağa şükürler olsun. Keldik sizge çalmağa, yırlamağa. Alla razı olsun. Hocam, bir şey aytacam. Keçken programmamızda men sizge endi telefonda aytqan edim, telefon etip. Balalara söylemiştim. Keçken programmamızda olğanıñızda, ondan soñ, yani çıqışlarıñızda ve hızmetiñizden soñ halqımızdan teşekkürler geldi. Dedi ki, baq, kerçekten de böyle soñki vaqıtlar biraz rahatsız olmuştıñız ya. İ ekranda programmamızda sizni körip, sizleri beraberlikte gene taqım olaraq böyle çoq Yahşı, iyi gördüklerine sevindiklerini söylediler, teşekkürlerini söylemiştiler. Çoq sağ Tekrar olun. gene, Çoq sağ tekrar olun. gene halqımızın adından sizlere teşekkürler ve hoş keldiñiz deyim. Beraberlikte körseler, biz, yani ona %100 eminim, her zaman sevineler. Onıñ içün bugün gene destan dedik ve ocamızın, ustamızın bilgileri ve böyle deposından faydalanayıq deyik yani. Her zamanki kibi şlâpa başta, gözlükler, qalpaqlar. Amma bir tek Alimde yoq bugün gözlük ya. Bugün raatlanam men. Şimdi, keliñiz böyle yapayıq. Bugün biraz yır sanata çoq yer vereyik. Ne dersiñiz? Elbette, bu doğru bir fikir. Çünki, evet, sizden biraz çoq şeyler alayıq deyik. Öyleyse bir, ustam, yayla boyundan bir bir beyt yırlasaq ne dersiñiz? He, güzel olur, pek güzel olur. Yayla boyu düz gelir, bir hınalı qız gelir, qız yolunı şaşırır, dolanır, bize gelir. Gene bize gelir. He, buyurıñız öyleyse, ustalar, ustalar. Yayla boyu tüz kelir, balam, bir hınalı qız kelir. Yayla boyu tüz kelir, balam, bir hınalı qız kelir. Qız yolunı şaşırır, dolanır bize kelir. Qız yolunı şaşırır, dolanır bize kelir. Oba! Hop, hop! O kelir qalqa, qalqa, Canım boynunda altın alqa. O kelir qalqa, qalqa, Balam boynunda altın alqa. Qız yolunı şaşırıp, Dolanır bize gelir. Qız yolunı şaşırıp, Dolanır bize gelir. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñ. Ustam, teşekkürler ya. Canlı. Sevgili dostlar, bu sesler canlı. Ve köresiñiz, içten geldigi kibi, öyle canlı ola. Neleri hatırlattı bu şimdi Yayla boyu türküsü size? Bu Yayla boyu, bu öyle bir yır ki, qaysı er kim işitken adam em sevine, em quvana. Mına bu Qırım toylarında eñ populâr yırlarından biridir. Lirik, lirik yırlarından, ebet, sevgi aqqında. Sevgi aqqında o. Evet, bir de, bir de Yayla boyu düz gelir, bir hınalı qız gelir. Yani bizim yeşil adamızı, bizim yaylalarımızın, Güzelligi, doğru. köy, köylerimizin qasa, şey, güzelliklerini, manzarasını da böyle añlata, ya. Bek doğru aytasıñ, bek doğru. Çünki biz balalıqta kerçekten de bu çoq diñley edik bunı televizorlerden Özbekistanda vaqtımızda, sanatçılar, sizler, yani sizler, yani o vaqıt siz, sizlerni biz seyir ete edik, mana, işte, bu sanatçılar dep er vaqıt hatırlaymız da, mına, sevgili dostlar, canlı yanımızda otura, işte, Özbekistanda bizi, bizlere Qırımı yaşatan insanlardan birisi, işte. Sağ ol. Biz Qırımı iç körmegen edik, tesevvür bile yoq edi mende, amma Qırımı yırları ile, sanatı ile yaşatan insanlardan biri ustamız yanımızda. Allahu Teala her zaman yanımızda eylesin, başımızdan eksik eylemesin büyüklerimizi ve ustalarımızı. Şimdi, elbette ki, biz bugün siziñ özüñizin yırlarıñızdan, halq yırlarından biraz diñleycemiz. Arada biraz akapella da yapayıq ya, böyle oturğan yerimizde, ne dersiñiz? Pek güzel. Ondayın da mümkün yapma. Muzıkanıñ da mümkün yapmamağa. Evet, evet, evet. Bizge ep bir o. Şimdi, ustam, bizim şimdiki sanatımız, keçen sefer bir laf etip keçken edik. Birinci siziñ fikriñizi sormaq isteyim. Ve yapılması gereken şey, ondan soñ türkülere keçerik. Efendiler, siz hem pop, populâr, zamaneviy türküler yırlaysıñız, hem, yani, ustamız her zaman siznen beraber böyle halq yırlarını da aranjirovka yapıp da yırladıñız, böyle de olduğı kibi de yırladıñız. Şimdi biraz böyle bir halq yırlarımızın daha güçlü inkişaf etmesi ve halq yırlarımızın olduğı kibi saqlanıp qalması içün böyle bir bir şey keşf etmek kerek kibi, bir şey qurmaq kibi bir böyle bir onıñ mektebimi ya onıñ universitette yani bir ilâve bir şeyler arttırmaq kerekmi? Ya ayrı bir kurslar bir yerde bir olması kerekmi? Yani halq sanatçıları ve halq yırlarını seven, tam o stilde yırlamaq isteyenler bozulmadan, aqlı fikri dağılmadan oña yönelmesi içün ne yapmaq kerek acaba? Ne kerek yapmağa? Mına balalar, mına bu yigitler radioda da çıqışta bulunalar. Televizorda da yayla boyu. Pek güzel ustalar mına. Mına böyle kontsertler kerek çoqça olmağa. Kontsertler çoq olsun. Da. Lâkin mında bundan bir şey daa bar. Eñ yettim biz er vaqıt yañğız halq yırlarını, halq muzıkalarını populârizirovat yapsaq, soñ zemaneviy muzıka Bizde olmaycaq. Ana bu bek havflı şey. Kerek halq muzıkası da yañğıramağa ve eñ müimi, men isteyim aytma, o zemaneviy muzıka. Ne içün zemaneviy? Ne içün degende, dünya ep ögge kete. Ögge, altqa, ileri kete. Ana ondan artına qalsamız, soñ yaşlar yapışacaq başqa milletlerni inkişaf etken muzıkasına. Mına bu havflı şey. Çünki ister-istemez, meselâ, zamaneviy türküler, yani tez qabul etile deysiñiz ve yaş, yaşağan şimdiki gençlerimiz ondan beraber yaşaylar. Eger özünde zamaneviy türküler küçlü olmasa, başqa milletlerniñ türkülerine yapışırlar deysiñiz. Mına bu pek havflı şey. Men añladım. Amma sen de aytqan bir fikiriñ, elbette, bir oquv yurtu olsa, bu halq usulında pek güzel olur edi teki. Çünki bu, nasıl deyim, evelden bu muzıkanı saqlağan, elbette, bu toy çalğıcıları. Olar saqladılar, mına bu halq usulında çalınğan, mına bu Orada çoq yaşadı. Ebet, ebet, ebet. Zaten olar saqladılar. Bu temel, temel bu. Olar saqladılar. 70 yılda zaten bizleri unutturmayan odur, kontsertnen toylar. Şimdi bunda bir baqıñız, şimdi men ne dedim, ustam? Dedim ki, saqlanıp qalması içün. Ne yapmamız kerek dedim. Elbette ki, onı men saqlap qalmaq içün dedim. Yani zamaneviy türküler zaten ola, var ve ondan daha mühim olması içün demedim. Saqlayıp, saqlanıp qalması içün dedim. Şimdi eñ büyük bizde menba nedir? Eñ büyük böyle bizim halqlarımızın, zamaneviy türkülerimizin ve muzıkamızın saqlanması, yaşamasını, yaşamasına sebepçi olan toy ve kontsertlerimizdir. Ondan başqa ne var? Mına babam, meselâ, bütün ömürin küçün qoydı, elbette, halq muzıkanı toplamaq içün bir antologiya Krımskiy narodnıy muzıki toplandı da, ebet, çıqarttı. Mına bu, elbette, olmalı. Bu da. Bu endi saqlanmaq sayıla. Saqlanmaq. Lâkin anda olğan episi muzıkalarnı kerek icra etip, qullanma, bildirmege, populârizirovat yapmağa. İşte, qullanılmayan demir paslanır. Totlanır. Şimdi o kitabın içinde durması başqa, şimdi onıñ üzerinde çalışmaq içün bir böyle bir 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 şey bir şeyler yapmaq kerek tüşünem yani bir bir şey açılması kerek. Eger de olsa, elbette, güzel olur. Ve orada orada hem sanatçı, mesela yır sanatı, muzıka sanatı, sahne Teatro, teatro şeyleri gençler yetişir, professional degil yani, gençleri yetiştirmek içün böyle bir ocaq olur. Ebet. O ocaq her zaman yanar yani. Ükümet taraftan yardım olmaq kerek. Ebet, fikiriñ pek güzel. Olmağance o mesele. Onıñ içün böyle şeyleri biz inşallah bu fikirleri biraz ileri süreyik, imkân olduğu qadar da hareket eteyik. Ebet. Ve inşallah böyle bir canlı kontsertler de yapayıq yani. Pek doğru, pek doğru. İnşallah böyle fikirler var. Allah nasip eterse, bunı, bu aqta laf etirik, oturırıq. Şimdi, keliñiz, sevgili teleseyircilerimize de biz beklenen yırları icra eteyik ve olara sunayıq. Bugün Yavrumda Salğırnıñ boyu türküsü var. Bugün Meni de ğamdan azat eyle bağlamaları ile, işte, kene de aldı ğam meni, buları bir istedik ki, sizden bir diñleyik, sizlerden. Maqamlar bolar, Evet, yır degil, maqamlar, bolar evet. maqam, muğam degeni. Muğam kibi, ya? Muğam Ağır, degeni. uzun ava. Uzun ava, uzun. Yavaştan oqunan, Pek doğrumı? doğru aytasıñ, Bunda da. ritm yoq, ya olamı? Ritm yoq mında. Mında Öyleyse. Ad libitum deyler, ad libitum, proizvolno kete. Evet. Serbest. Şimdi ustamızdan da böyle şeyleri eşitmek biz içün çoq böyle bir heyecanlı olacaq. Öyleyse, Yavrumda Salğırnıñ boyudan başlasaq olurmı? Bu yır, bu yır çöl tarafınıñ halqlarınıñ yırı. Yavrumda Salğırnıñ boyu, Öz tuvğanımnıñ toyu. Bu Zemane, er vaqıt edi. Şimdi de çoq yırlana. Şimdi de. Episi toyda mıtlaqqa çalına, icra oluna Ve edi. Qırım'ın şeerlerini ayta ya, Kefeden, Canköyden, Keriçten. Bu eñ populâr yır bu, eñ populâr. Çünki episi toyda mıtlaqqa bunı kerek çalmağa. Aman, yavrım da salğırnı boyu, Aman, öz tuvğanımnıñ da toyu. Yavrım da salğırnı boyu, Aman, öz tuvğanımnıñ da toyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelir, Özüniñ aruda soyu. Kefeden, Keriçten, Canköyden kelir, Özüniñ aruda soyu. Aman, 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda ket Salğırğa suv bar. 60 baş, 70 baş tuvar, Aman, ayda ket Salğırğa suv bar. Uzaq yerden qız alsañ, aman, Anama qaytam dep cıla. Uzaqta yerden qız alsañ, aman, Anama qaytam dep cıla. Qaydadır menim atlarım, Anam at oynatqan vaqıtlarım? Qaydadır menim atlarım, Anam at oynatqan vaqıtlarım? Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaşlıq vaqıtlarım. Atlarıma iç yanmayım, Keçti yaşlıq vaqıtlarım. Aman! Eşqımızğa, cemaatlar, eşqımızğa. Ustam, sırada ne var sırada? Mında bar da qırımtatar halq maqamları. Maqam degeni bu janr. Maqam degeni üç tane mananı ala. Birincisi, bu lat. Ekincisi, melodiya. Üçüncisi, janr. Maqam, muğamı degen janr, o bizde de bar. Bunı çoq adamlar ale bugün añlamaylar. Men bunı çıqarğan edim taq Özbekistanda olğan vaqıtte, maqaleler yazğan edim ve ilâhre, ilâhre. Kitapta da çıqqan edi. Mına, siz kereksiz onı bilmege. Maqamlar. Bileler. Şimdi, ocam, ocam, burada bir şey aytacam. Sevgili dostlar, biraz evelki yırımız var ya, bizim işte er kesin bildigi yır. Qaydadır menim atlarım, at oynatqan vaqıtlarım, atlarımğa yanmayım, keçti gençlik vaqıtlarım, ya? Bek doğru. E, şimdi ustamızın sesine sağlıq deyim. Sağ ol sen de, qardaşım. Amma qusura baqma, Ustamız bunda olanda men arada unutabilirim sizleri, onıñ içün qusura baqmañız. Şimdi, gerçekten de, maşalla deyim, ses yerinde. Sağ ol. Yürek var. Onıñ içün bunı şimdi inanam ki, seyircilerimiz de onı, ona sevineler. Ses çünki aynen o evelki ses gene. Hiç şek-şübhe yoq buna. Ve qaydadır menim Atlarım, at oynatqan vaqıtlarım. Mana şimdi de aynan at oynatqan vaqtıñızdır, Allağa şükür. Meni de ğamdan azat eyle olacaqmışım. Maqam, maqam. Buyurıñız öyleyse, bir diñleyik. Meni de ğamdan azat eyle, ne günahim bar menim. Açılmamış güle de beñzer, nazlı da yarem bar menim. Sağ ol. Buyurıñız. Meni de ğamdan.